sa Ceathairsleasáin feidhlú cuaig in nach ceann an léharí híos. So an seo tá trí éannacha. Tá 8 marcáilta gin seo. Félinge eáil gohfuil 108 céim an seo de bhórgur lína tíir, okay? So tóg 88 108 agus tá 92 an seo. An slí chéine tá 128 an seo. Slí chéine tá 16 an seo. So níos tá 16 128 agus 92 simig súsíd fáinti 260. Tógéis sin ó 360 de bhór go bhfuil 360 céim ins na éannacha in nach Ceathairsleasáin agus fáin tú amach go bhfuil 94 fág agat an seo agus an sin tógéis sin ó 108 agus tá 108 agat an seo. Tógéis sin ó 108 agus tá tú fág le 86 haig y 86 céim. An rud céine atá dhéanamh going an seo, so dadadó an seo nuair tógann tú sin ó 108. Simig dadadó 104 agus 98 agus fáin tú 204. Tógad sin ó 360 chun an uileann seo áil agus sin é 160. Tóg 160 ó 108 de bhórgur uileann díreach é seo chun mhaith áil agus is é sin 64 céim.